Paraleipomeno 2, pene 8. Te mau fare o Toromona, te tamahine o Faraō i hōpoihia i tōna ra fare. E hope aʻera nā matahiti 100, ʻua oti aʻera ia Toromona te fare o Iehova, e te fare nōna iho. ʻUa patu faʻahou aʻera Toromona i te mau ʻoire i faʻahoʻihia mai e Hirama, e ʻua haʻaparahi i te tamariʻi a ʻĪteraʻera i reira. ʻUa haere ihora Toromona i Hamata-Topa, e pau ihora iāna. ʻUa patu ihora ʻoia i Tatamora, i te mētēpara ra, e te mau ʻoire vairaʻa taoʻa i patuhia e ana i Hamata. ʻUa patu hoʻi ʻoia ia Pete-Horona i niʻa ra, e ia Pete-Horona i pīhaʻi mai, ʻo nā ʻoire ʻāuahia, e te patu, e te mau ʻūputa, e te teʻa. E ia Paʻarata, e te mau ʻoire vairaʻa taoʻa nā Toromona, e te ʻoire vairaʻa pereʻoʻo, e te mau ʻoire o te feiā puaʻahorofenua, e te mau mea atoʻa tā Toromona i hinaʻaro i te patu i Ierutarema, e i Repanona, e te fenua atoʻa i tōna ra hau. ʻĀreʻa te mau taʻata i toe, i te ʻāti Heta, e te ʻāti Amori, e te ʻāti Pereti, e te ʻāti Hevi, e te ʻāti Ieputi, e ʻere i tō ʻĪteraʻera ra. E tamariʻi rā nā te feiā i faʻatoehia i te fenua, tei ʻore i pau i te ravehia i te tamariʻi a ʻĪteraʻera, ʻo tā Toromona ïa i tuʻu i te ʻaufau i niʻa ia rātou, e tae roa aʻenei i teie nei mahana. ʻĀreʻa te tamariʻi a ʻĪteraʻera, ʻaore Toromona i tuʻu i te ʻaufau i niʻa ia rātou, ʻia rave rātou i tāna ʻohipa. ʻUa riro rā rātou ei feiā tamaʻi, e ei mau raʻatira rarahi nōna, e ei mau raʻatira nō tōna ra mau pereʻoʻo, e te feiā puaʻahorofenua. E taua feiā tōroʻa nō taua ariʻi ra nō Toromona, e 250, ʻo tei faʻaʻite ïa i te taʻata i te rave i te ʻohipa. ʻUa arataʻi maira Toromona i te tamahine a Faraō mai roto mai i te ʻoire o Tāvita, i te fare i faʻatiʻahia e ana nōna ra. I nā ʻō hoʻi ʻoia ē, ʻeiaha tāʻu vahine e pārahi i te fare o te ariʻi o ʻĪteraʻera ʻo Tāvita, nō te mea, ʻua moʻa ia fare i te ʻāfata o Iehova i tae mai i reira. ʻUa hōpoi atura Toromona i te tūtia tāauahi nā Iehova, i niʻa i te fata a Iehova, i faʻatiʻahia e ana i mua i te pōretito, i te mau mahana atoʻa, i te hōpoiraʻa, i tei parauhia mai e Mōte, i te mau tāpati, e te mau marama ʻāpī, e te mau mahana ʻōroʻa, e toru hōpoiraʻa i te matahiti hōʻē, i te ʻōroʻa i te pane faʻahōpue ʻore, e te ʻōroʻa nō te mau hepetoma, e te ʻōroʻa nō te pātiaraʻa tiʻahapa ra. ʻUa faʻataʻa atura i tei haʻapaʻohia e tāna metua e Tāvita, i te mau pupu tahuʻa i tō rātou ra tōroʻa, e te ʻāti Revi tā rātou i faʻaitoitohia mai, ʻia haʻamaitaʻi, e ʻia rave i tā rātou ʻohipa i te aro o te feiā tahuʻa ra, i tei haʻapaʻohia i te mau mahana atoʻa. E te mau tiaʻi ʻūputa i tō rātou ra mau pupu, i te mau ʻūputa atoʻa ra, ʻua nā reira mai hoʻi te taʻata nō te Atua ra ʻo Tāvita i te poroʻiraʻa mai. E ʻaore rātou i faʻaruʻe i te parau a te ariʻi, i te mau tahuʻa, e te mau ʻāti Revi, e te mau mea atoʻa ra, e te mau taoʻa. ʻUa oti i te haʻapaʻohia e te mau ʻohipa atoʻa a Toromona, i te faʻatiʻaraʻa i te fare o Iehova, mai te mahana mai ā i haʻamauhia ai te niu ra, e tae noa atu i te faʻaotiraʻa, oti roa aʻera te fare o Iehova. ʻUa haere atura Toromona i Etioni-Tepera, e i Erata, i te pae tahatai, i te fenua ra o Etoma. ʻUa hāpono atura Hirama i te pahī nāna, i te rima o te mau tāvini, e te feiā ʻihitai anaʻe, e ʻua haere atura rātou, e te mau tāvini atoʻa o Toromona, i Ophira, e ʻua rave maira i nā tāreni ʻauro e 400, e 50, e ʻua hōpoi mai ra i te ariʻi ra ʻo Toromona. C'était votre lecture quotidienne de la Bible en langue tahitienne proposée par le Centre Média Adventiste, disponible en replay sur cma.adventiste.pf.